Явтано мель вана неть валтнэнень икелем ды икелень. Минек сынст човорить. И икелем ней а сёрмадыть од норматнень коряс, кона миненек профессортнэ анокстызь, сёрмадовтыть икелень. Но неть валтнэ смустень коряс а вейкеть. Икелем те монь икеле. Монь икеле. Впереди меня. А икелень те смустень коряс прежний, ютазь шкань прежний. Те тунь лията валтнэ. Икелень шкане мерсынек, то есть в прошлые, в предыдущие времена, икелень шкане. А икелем монь икеле, а минек човорить и сёрмадыть весе вана истя. Но сынь смустень коряс неть валтнэ а вейкеть, сынь явомат. Эли мерьсынек монь лиясто бажить скирдамо, то морфологической принципенть, сёрмадомань морфологической принципенть кис ульнинь, ульнить виде, мон ульнинь. Но мон кортынь вал юрсо а моравиця гайтенть ванстомадо, согласной. Гайтесь ванстовозо вал юрсо. Мерсынек сайтяно истят валт. Ардомс, артомс. Полавтсынек неть валтнэнь, тейсынек ламонь кирдат. Смустенть ламонь кирдань невтицякс. Артнемс. Теяк артнемс, теяк артнемс. Ламонь кирдасо бути ёвтамс, теяк артнемс, теяк артнемс. А кода сынь явомат сестэ? Так, васенцесэнть улезэ ардтнемс дысь валъюрсто ков туи, а минек артнемс дысь ёми. Сон кадовозо. А артомс артнемс ламонь кирдат. Тесэ Тесэ ды арась. Вот теке валтнэ явовить. А те дысь а ёмавтома. Кадык сон кортамсто а ёвтави артнемс, но сёрмадомсто сон улезэ, сон вана кодамо валсто лиссь, ардомс валсто лиссь. И сайтяно лия вал, мерьсынек таргамс, таргамс. И ламонь кирда тейсынек. Таргсемс. Икелень норматнень коряс меревсь сёрмадомс к. Таргсемс. И вот мон тети норманть коряс пек каршо ульнинь. Таргамс, тарг, г. Бути таргсемс к сёрмадомс, г-сь ков тусь. Вал юрсто сон кодаяк А ёмавтума, илязо ёма, сест и сёрмадума таргсемс, а кортамсто виде ёвтави таргсемс, ёвтави к. Но те кортамонь норма, кортамонь произносительной норма, а те сёрмадомань правописаниянь норма. Сёрмадомсто сон кадовозо, сон вал юрсо. Те гась. А минек бажить таргсемс. Ну кода таргсемс, а гась ков туи? Вана не те, вана мон пачк бажинь, свал бажинь, вана истя сёрмадомс. А ней минек мерьсынек неть валтнэ вана ков керьксэнь валтнэ. Давол, давол ков, якшамков сёрмадыть не те валтнэ, кавто валсто, кавто башка валсто теевсть од валт тунь лията смусть марто. И монень маряви, сынь сёрмадоматкак лиякс, аволь давол ков, а давол гов, якшамгов. А чадыков кемекс икельце гайтесь ы гласной моравиця гайтесь. Секс сёрмадома к чадыков. А аштемгов монень маряви сёрмадомс г. Чарькодеви, зярдо валонть кармат. Чачоманзо, этимологиянзо ванномо. Лиси, кодамо валсто теевсь аштемгов валось? Аштема ды ков валсто. Но неть кавто башка валтнэнь эйстэ аштема ды ков теевсь од, колмоце вал, од, конань смустезэ тунь лията. Сон и сёрмадови лиякс. Монень маряви истя эряволь. Но минек ней аволь ансяк неть валтнэнь истя кармасть сёрмадомо, натой Пекинь умонь, кезэрень валтнэнь кармасть сёрмадомо. Ведьгевень таркас сёрмадовтыть ведькев, но ведькев те веце кев, а ведьгев те мельница. Вайгель пе, те вайгелень пезэ. Чарькоди, вайгельпе валось теевсь вайгель ды пе кавто валтнэстэ. Но зярдо сынь вейсэндявсть неть валтнэ, теевсь колмоце вал, конань смустезэ лията вайгельбе километр, сон сёрмадови лиякс. А минь вана неть истя вана кода кармавтыть вана сёрмадови вайгель пе, Ведькев, минь эрзянь келенть гайтензэ ёмавттано, сон гайги тунь уж лиятакс. Ней натой кемколмово, кемкотово кармасть кортамо монь пилемгак чийнить неть зяро, зярдо эрзянь келесь гайтев, вайгельбе, кемготово, кемгавтово. Истя сон сёрмадови. Мезе ж так сылинь? Аштек.